Okay guys, welcome back once again. Tun khun video khat na sim kit u tin, masa video in sim chu aphatchompi jong i um diu ka tahsan in. Koi tabang aphatchompi i um uva, video kisim ho i lunglhaina ahi a, kipana ahile, ngailutna neitah a share nei na bolpeh cheh dingin jong temna kinei kit in. Tuni khun video na sim kit u tin, amasapen in muntin gamtin a leiset konin lem ka nam mite ho jouse nabonchauvin, Min's Kuki Zalengam vlog a konin ngailutnau le ka janau sangpen pen salam kahin bol kit in. Tuni khoa video hin sim diu chu ipi ham ti ahile, mi tampin ihet lou mai thei u hin, ahe jong i um diu, ahelou jong i um mai thei u hin na. Ipi chu le, ahe ho chu ahe ho in koi u tin, ahelou ho dinga hi thil kibol ji a, thu kisei ji hin, hijeh chun video hi apat a achaina chan gei ana ve cheh dingin i kitem uvin, ajeh chu phatecha chan i het chetna dingin, apat a achaina chan gei video phatecha chan na ven lang. Subscribe bol nailou nahi jongle, like, share, subscribe nei na bolpeh cheh dingin jong temna kinei kit in. Tuni khoa video in sim diu chu ipi ham tile, passport size na, passport kikap ding thu in sei diu hin. Hiche passport size phone a pat a ipi ti bol ding ham ti ho hi in vetsah diu hin, kahin vetsah ding ahiuvin. Athem chu kahi pon na, hijongle kahetna khamkham a kahin bol ding hin, keiman ka try a kabol a, ahithei tai, ahithei jeh a chu nangho jong nahet lou diu chu pamai kasah jeh a chu share kahin bol got hin, hijeh chun phatecha chan apat a achaina chan gei lunglut tah a na ve cheh ding kitem uve, guys. Dam te le tol ding. Chulai phone browser kiti ahi, alut ding. Aban le, tua ipi tin abol ding ham ti ahile, chulai search, ipi na jih ding tile, IMAGE, image, PI7 ati ding. Chuko na jih, na type chai phat le, tua na lut ding. Chai hai lut ding ham ti ahile, cha chung pen pen a PI7 image tool kiti ahi, chulai hi na lut ding. Le chulai tampi um in na, chulai lah hi hoiche pen hi, hoiche pen a i lut diu ham ti ahile, tua kei hi passport photo maker, chulai hung lut ding kating. Ching hita le chulai hin dang um tapon na, chulai hi select image, chulai hin na lim na dei pen pen khat photo gallery a hin na lut ding. Photo gallery a hin na lut jou teng le, na lim pha na sah pen pen khat na bol ding. Umdan chu ken ka chapa lim in bol ding kating. Che ka chapa lim hitan kan bol ding. Chulai hi tampi um in na. India, Australia, Europe, UK, Pakistan, USA, Philippines, Canada um in. Ahile hoiche pen a hin na lut dem ti ahile, nangman na dei dan tah in kivet ding in na lut thei. Tua kei hi chulai hung lut ding kating. Che hung hi jou teng chule ipi bol dem ti ahile, chulai hi next kiti hi ka meh ding. Aban le chulai hi a design ho hi na dei dan tah a, nangman na dei dan tah a na kibol thei hin na. Ichan a pha na sah am. Ti khun bol ding kating. Hetna thei ding vin. Pana chulai bol ham ti ahile, next. Che next ti phat le, tua hi original um in, chulai selected ka bol pen um in na. Chulai background kiti pen a hi na lut na ahile, chulai color red, yellow, green, blue, black um in. Chulai na dei pen pen color chu na ki select thei hin na. Hoiche pen na dei am, keiman che red hin bol ding kating na. Red hin ka bol chai phat le che shade. Che shade ka bol chai tan. Chuteng le tua hi ipi vah nam ti ahile, download na, download. Download ka bol ahile, chukho hung hitan na. Chukho hung hitan. Chomkhat ngah te diu tin. thei tan na. Hichu hi jing e. Video hi apatna patna achaina chan gei ivet ji lou uva ahile, ipi kisei ham, ipi kibol ham ti hi asuhsah ning kahet lou diu ahin, hijeh a chu phatecha video kisem ho hi apatna patna achaina chan gei ana ve soh kei cheh dingin ikitem kit uvin. Hiche hi ipi jeh a kahin bol a, ipi jeh a kahin video kahin sem ham ti ahile, hiche hi ihetna eiman ikibol thei ahile, photo studio ngai talou in na. Photo studio galut khel khel a sum tampi pi gasen ngai talou. Hiche phone a pat a nakibol ahile, phone a pat a chu naga kaplut peh a, nasop le akichai jeng in na. Very easy. Hijeh chun photo studio che che ngailou, chol chol a sum jol a che che ngai talou ahi, ti chu. Tuni khoa dinga Min's Kuki Zalengam Vlog channel a kona kabol thei sun kasei thei chun hichan sung intin. Video patna patna achaina chan gei thanom tah a viewer jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tua le hiche video hi pha nasah ahile like, share nabol in lang, tua le subscribe bol lou nei le subscribe jong nei nabolpeh cheh dingin jong Min's Kuki Zalengam Vlog a konin avel vel in ngailut temna hung kinei kit in guys. Thanks for watching my video. Aban video phat le damsel in kimu kit taute. Kakipah e.